Aprangsi ningwe nilitum maju apor sitame nilip kaparlo panjan PSS ya bitung atum pen kacing rum nang ko adimbang lahelo non kedam tang bang kukilik ahut nilitum panjan right wing la pen left wing la daktia sini along India Airlines aparti atum pen koan si itum भूत के लोग इमा पुला सो assessment kacien amai si alom sopor dolo asal bang so mai alom ni tum assessment ke celong teng pulo tangte panjan left wing lapen right wing along sitame missen amarjin mate missen avut ong dung avut pensi India Airlines a candidate bokajan along atehai sarotoning pi apan ni tum pidun unpo lapen ke kedamtang ko an makelong lapena pasinon dhu bangke India Airlines candidate apan bangke bhut ni tum chipidun unpo pusin ni tum ningve assessment ateng pen ke chelong pon la lapena sonda khasi nilip a constituency long sitame ka byanglong rata tum phandani ni tum ning ke thepi lo daga bangke mesen lapen ong bunga bhut pensi India Airlines candidate mate 108 bokayan LSC along ate hai saroto ingtia panke nitum bhut idun unpo lapen isialambang lalo nilitum ladak nilip pancot lapu kalilo Dwar Baguri Borjan lapen Suru Pothar Deopani lapen Bokajan lakat do kavelong sitame nilitum birta ke ci abateng pulotangte India Airlines at candidate bangke ke hai tangsi biwet lo kusini tumbangan ingkite ek matula apor lapen arni bang kacing hong chada lapen kapek alama kamana bangke nilitum ningwe bange paklang telo la riolong der lo tela sopisi ke claim ke dam ji ana bang same chithan pon turap pena na sini tum ningwe panjan PSC ya bitung pen rarapan pachini cholo kardong